Secretary madam le oro phaiglak. Borom gwnang mwchang Mebar Kumar Jamatia sir chini thani phai sokphaikha. Tribal Research and Cultural Institute ni dagiphang okra borom gwnang mwchang LT Darlong sir no. Haino hai kobok phinai tinini o songsajak pandao tei khoroksa narwai Mohanpurni SDM borom gwnang mwchang Subhas Dotto sir no. Bono bo koinai dangsa phai achuk phainani bagwi. Chwng jotono je achuk tongnairok jotono kisa bachalai tai holong thong phiyogwi rwmanino chwng phaidi nailainai tei oboni sasong wnglaio. Belai khe hambai tei tongthok kha tini. Chwng oro chini Lembusora area o, omo ADC elaka kwlaio. Oro chwng tini kaisa chini administrative building ni construction chwng inaugurate khlaikha. Chwng saimano oro chini Tribal Research and Cultural Institute kaisa kotorma oro kaisa complex wngnai, campus wngnai. Tini oro chwng chini central government hoite chwng rang mankha. Tini already boundary wall pai thangkha. Oro prai chini 10 hectares, 10 acres chini jaga tongo. Oro chwng bibhinno chini oro ta samung tangjaknai. Obo chwng khulogwi rikha. Oro chwng nugo chini kwbangma oro construction chini khaijaknai, library khaijaknai, tei museum khaijaknai, tei chini oro 200 ta seated auditorium bobo khaijaknai, hingke chini oro hostel bo khaijaknai, tei chini visual ni building rok khaijaknai, haikhe kwbangma oro food court, tribal food court omo rok khaijaknai. Oro kaisa chwng tabok complex swnamjaknai. Obo kaisa chini bagwi ekta laibumani itihas. Chwng tabok oro Tribal Research and Cultural Institute oro khlaijaknai. Obo chwng saimano chini laibumani no, chini hukmu mukmu no teibo develop khe tobonani bagwi, teibo preserve khaina bagwi obo kaisa chini lama. Chwng nugo chini phatarogo omo hai kwbangma institute tongo, chini Tripura o kwrwi. Chwng tini oro tabok at present no chini oro Dosra Bhavan lecture ni tongo, abo chikon sasa, aro jaga chaklaiya, abangwi chwng oro kaisa complex kotorma jaga mankha, prai 25 kani hai jaga tongo jaga. Aboni bagwi chwng obo saimano chini tribal ni bagwi, Tiprasa ni bagwi obo kaisa lama wngkha. Ang kha kao kwbangma oro chini borok sujuk mannai. Oroni kwbangma chini engage wng thanai, chini oro elakani borok rok samung rok mannai. Abangwi ang kha kao chini obo kaisa chini itihas. Chwng gorbo khaimani bobishoto chwng teibo obono chwng develop khainani chesta khlainai. Teibo chwng phan nakhornai. Ang nukha tini chini Madhya Pradesh o chini omo hai kaisa tribal university omo hai tongo. Chini Shillong rok bo tongo, chini Mizoram bo tongo, kintu Tripura o omo hai kwrwi. Oboni puila tabuk chwng omo hai kaisa sujuk mankha. Ang kha kao tini obo chwng o complex no manwi ang kha kao chini kwbangma sikla rok, especially research khainai rok, aborok sujuk mannai. Hingke tei chini swrwngmani, mwsamani, musuimani, rwchapmung, obo kaisa chini cultural center wngnai. Obo bagwi ang jotono koinai, specially chini Tiprasa rokno, oro nini gana gini chini neighbors rokno sanai, jate joto cooperate khlaiwi obono teibo unnoti khaina bagwi. Chwng oro target rwkha, chwng 8 mas, 8 month ni bisingo borok ma pairwnai. Within 1 year, bo ang pairwba ang chesta khlainai. Tangkhe chwng saimano oro PWD borok obo kam nakha, PWD hoite omo khlaijaknai. Tei contractor borokno ang sanai, jate samung teha dona bagwi. Tei oro joto elakani borok rok ang koinai, jate borok bai cooperate khlaiwi. Jekono subida osubida wngkhe chwngno sadi, chwng abo manage khlainai, chwng salainai. Jate chini obo samungno speed khe cholona bagwi ang koinai. Boni ang belai khe tini tongthokgo, tei joto Tiprasani bagwi obo chini kaisa sujuk wngkha, chini lama wngkha, chini talent no chwng show khaina bagwi, chini hukmu mukmu no research khaina bagwi omo kaisa chini bagwi belai kheno kaham, belai kheno chwng khatungkha. Boni ang haino hai jotono no ani paiphlai hambai maro.